Михайловна Яковлева хӑйне евӗр пулӑм, чӑвашсен хальхи вӑхӑтри драма искусствин чи ҫӳллӗ шайӗ, нацин чи лайӑх енӗ, чӗрӗ легенди. Ермолова, Комиссаржевская, Книппер-Чехова тата ытти ятпа юнашар илсе кӑтартсан та ытлашши пуласран хӑрама кирлӗ мар. Нина Михайловна Яковлева Вӑрмар районӗнче Пысӑк Енкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул вӗренсе пӗтерсенех Пысӑк Енкассине Чӑваш академи драмӑн театрӑн режиссерӗ Константин Иванович Иванов килсе ҫитнӗ. Кӗнеке вулаттарнӑ, ташлаттарнӑ, юрлаттарнӑ. Кайран вара Шупашкара конкурса пыма хатӗрленме хушса хӑварнӑ. Эпӗ улттӑрах шкула кайнӑскер ун чухне пӗчӗкрехчӗ. Пӳ-си енчен пӑхсан та, ялтилле каласан, хӗр пулса ҫитейменччӗ, аса илет Нина Михайловна. Ӳсет халь вӑл, ӳсет, ан иккӗленӗр, шӑпах театр ҫынни пулать ак, тенӗ Бургулов театр художникӗ. Шупашкарти конкурс витӗр тухса ҫӗршывӑн тӗп хулине Мускава артистка профессине алла илме ҫула тухнӑ. Ҫапла Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр институчӗн ГИТИС студентки пулса тӑнӑ. Тӗлӗнмелле тӗнчипе паллӑ Константин Сергеевич Станиславский вӗренекенӗ, СССР халӑх артисчӗ Василий Александрович Орлов курс ертӳҫи пулнӑ. Паллӑ педагогсем Мария Николаевна Орлова профессор, Всеволод Порфирьевич Остальский профессор тата хамӑр ентеш Дмитрий Данилович Данилов писатель, журналист вӗрентнӗ. Телейлӗ самант ӗнтӗ ялта ӳснӗ хӗр ҫакӑн пек педагогсем патӗнче вӗренни. Тепӗр чухне ҫапла та шутлатӑп, тен, вӑрҫӑра пуҫ хунӑ атте пулӑшса пырать мана, тет Нина Михайловна. Ленинград блокадине татнӑ кун паттӑрсен вилӗмӗпе пуҫне хунӑ Михаил Филиппович. 1961 ҫулта пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнчи каччипе Валерий Яковлевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. 1961 ҫултанпа вара тӑван театрта ырми-канми хӑйӗн пултарулӑхӗпе куракана савӑнтарать, култарать, трагедиллӗ сӑнарсемпе кураканӑн куҫҫульне кӑларать, театрти пӗрремӗш утӑмсемпех ҫирӗппӗн утса чи малтанхи рольсемпех кураканӑн чунне тыткӑнланӑ. Миҫе роль вылянӑ-ши? Миҫе роль вылянӑ-ши Нина Михайловна Чӑваш театрӗнче ӗҫлесе? Питӗ нумай. Калама ҫук нумай. Чӑваш театрӗ ҫӗршыври чи вӑйлӑ театрсенчен пӗри. Наци чун-чӗри, наци сӑн-сӑпачӗ тӗвӗленнӗ унта. Яким Степанович Максимов-Кошкинский, Петр Осипов, Ольга Ырзем, Борис Алексеев, Алексей Ургалкин, Виктор Родионов, Вера Кузьмина ячӗсем тӑван искусствӑн чи ҫӳллӗ шайӗнчи артисчӗсем. Ку йышра, ку коллективра начар актер пулма намӑс. Ку сывлӑшра кирек кам умӗнче те кӑвак хуппи уҫӑлса кайӗ. Анчах каллех татса калама тивет, ӗҫлесен, чӑтӑмлӑ пулсан, йывӑрлӑха ҫӗнтерме пӗлсен кӑна. Нина Михайловна Яковлева ҫак чӑнлӑха сцена ҫинчи чи малтанхи кунсенчех ӑнланса илсе пурнӑҫ тӗллевӗ туса хунӑ актерсенчен пӗри. Ҫавӑнпа асран каймаҫҫӗ вӑл калӑпланӑ сӑнарсем. Виола вуниккӗмӗш каҫ, Куикли миссис, ашкӑнчӑк инкесем Уильям Шекспир. Ҫавӑнпа хӑйсен витӗмлӗхӗпе тӳрех тыткӑна илеҫҫӗ те Лиза Пряслина тӑван кил, Пӑлаки амӑшӗпе хӗрӗ Федор Абрамов, Дарья сывпуллашу, Мария чуна кивҫен илеймӗн Валентин Распутин, Евчӗ Ханума Цагарелли. Ҫавӑнпа миҫе ҫул халӑха култарса чунри вак-тӗветлӗхе сӑвӑрать те Праски инке. Хамӑрӑн драматургсен пьесисенчи сӑнарсене илес пулсан, вӗсенче Нина Яковлева калӑпланӑ рольсем тата ытларах. Сетнер амӑшӗ Нарспи Константин Иванов, Паша Кайга Ивана Николай Айзман, Катя Серебрякова хӗвел тухнӑ чух, Лариса Кайри мала хуркайӑксем, Екатерина Алексеевна хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ Николай Терентьев, Ульяна тӗнче ҫаврӑнать Василий Ржанов, Курак Тутимӗр Ухсай Яккӑвӗ, Анука хурлӑхлӑ хурама сасси Денис Гордеев, Геннадий Кириллов, Кӗтерук мунча кунӗ Арсений Тарасов тата ыттисем те. Ҫав сӑнарсенче самана сӑн-сӑпачӗ, халӑх юратӑвӗ, ӑнтӑлӑвӗ, кӗрешӗвӗ. Вӗсен спектакльсенчи шӑпи Нина Яковлева таланчӗпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Ӑҫта кӑна Нина Михайловна Яковлева хӑйӗн пултарулӑхӗпе куракана тӗлӗнтермен-ши? Тӑван республикӑсӑр пуҫне Мускав, Ленинград, Санкт-Петербург, Хусан, Ӗпхӳ, Чӗмпӗр, Самара, Йошкар-Ола тата ытти Хуласен театр сценисем ҫинче куракана тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтернӗ. Акӑ мӗн ҫырнӑ-ха хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра тухакан хаҫат-журналсенче. Юрий Зубков, заслуженный деятель искусств РСФСР, журнал «Огонек», 1981 год, город Москва. Восхищение вызывает талант перевоплощения актрисы Нины Яковлевой. Мария, сдержанная, стремящаяся жить, но не желающая жить в позоре. Деньги для Марии. И она же, вся словно загадка, бесстрашно идущая навстречу смерти, поняв, что жизнь ее обманула, Надежда Монахова, варвары. Старая мать Ситнера, олицетворение доброты, Нарспи. То ли деревенская дурочка, то ли женщина полная неистощимой выдумки и озорства в роли Проски. Тетушка Проски дочку выдает. Да неужели все это создано одной актрисой? Эти женщины так не схожи между собой, так искренне, без какой бы то ни было подделки воплощены. Театральный критик Вишневская. Газета «Правда». 1981 год. Город Москва. Тетушка Проски дочку выдает Анатолия Чебанова, режиссер Валерий Яковлев. В роли тетушки Проски, чей характер олицетворяет собой негаснущий народный оптимизм, актриса Нина Яковлева, которую можно было бы назвать поистине комедийной, если бы она не сыграла столь же сильно совсем другую, трагедийную роль Надежду Монахову Барбара Горького. Неистощима на выдумке артистка. Она, кажется, сама счастлива от того, что играет такую светлую, хитрую, добрую, озорную тетушку Проски. Из интервью профессора Государственного института театрального искусства имени Луначарского города Москва, заслуженного деятеля искусств РСФСР Аркадия Борисовича Немировского. Особое удовольствие я получил от тетушки Броски. Именно удовольствие. Как играют артисты, непринужденно, свободно, естественно. Как играет на сцене Нина Яковлева, это же великолепно. Поражают ее переходы из одного состояния в другое. То какая-то взрывная, то едва заметная. И при всем при этом вкус и чувство меры ей не изменяют. Словом, Яковлева – первоклассная актриса, которая украсила бы любой театр. Журнал «Театральная жизнь», 1982 год. Театральный, театральный критик Данилова, город Москва. Варвары Максим Горький. Тема светлой души по-своему преломляется в исполнении Яковлевой драматических ролей. Среди них особенно примечательна ее Надежда Монахова, Варвары Максима Горького. Актриса играет Надежду строго, сдержанно, никакой сентиментальности, жеманности, ничего мещански принижающего, обытовляющего характер. Яковлева создает образ поэтически обобщенный. Театральный критик Иняхин, газета «Культура», 1996 год, город Москва. Прекращение бытия, трагический исход людей из обжитых мест – главные темы философски мощного спектакля Чувашского театра имени Константина Иванова по роману Валентина Распутина «Прощание с матерой». Нина Яковлева потрясающе сыграла старуху Дарью, новой Антигоной, которой пришлось дожить до старости. В этой упрямой женщине есть эпическая, эпическая сила истинно античной героини, чье упрямство – не что иное, как памятливость души. Память для Дарьи священна. Театральный критик Хафизова. Страстной бульвар 10, 1998 год. Город Москва. Украшением центра спектакля «Прощание с матерой» по повести Валентина Распутина бесспорно является народная артистка Российской Федерации Нина Яковлева, исполнительница роли Дарьи. Поражаешься тому, как в простой женщине, крестьянке, сосредотачивается мудрость человечества, накопленная веками. Эта роль, пожалуй, одна из самых ярких вершин в творчестве актрисы. Спектакль, несмотря на неторопливость повествования, потрясает. Журнал «Театральная жизнь», 1982 год. Театральный критик Галина Данилова, город Москва. Нарспи Константина Иванова. Щемящей страдальческой мелодией входит в спектакль в исполнении Яковлевой «Матери Сетнера». Она на редкость впечатляющая. Тут каждый штрих значителен. В небольшой роли актриса говорит о многом. Добивается такой объемности, глубины характера, что он, неотделимый от быта старой чувашской деревни, передает в сущности не эпизод из жизни, а всю горькую судьбу бедной крестьянки. В спектакле «Ежевика вдоль плетня» Бориса Чиндыкова Нина Яковлева в роли матери, наверное, одно из самых сильных впечатлений фестиваля. Трудно найти слова, которыми можно рассказать о том, как сделана эта роль. Боязно разрушить цельный образ неточным эпитетом. Поверьте на слово, это необходимо видеть. Театральный критик Степанова. Экран и сцена, 1993 год. Город Москва. В спектакле «Ежевика вдоль плетня» мощный актерский ансамбль. Впрочем, всегда отличающийся постановки Яковлева. Но то, что делает Нина Яковлева с ролью матери, а Геннадий Большаков со своим пьяницей Иосифом, продирающимся через обломки рухнувшей судьбы, это не просто высокий уровень мастерства, но нечто большее, какая-то вспышка максимальной человеческой реализации великолепных артистов. Народная артистка Чувашии, народная артистка России Нина Михайловна Яковлева является почетным гражданином Урмарского района Чувашской Республики. Нина Яковлева является известным и ведущим артистом не только в Чувашии, но и за пределами. Ее работы отмечены премиями на многочисленных российских театральных фестивалях. Она не раз побеждала в номинации «Лучшая женская роль» в 1984 году на Всероссийском фестивале «Образ сельского труженика в драматургии и на сцене. Город Ярославль». Победу в женской номинации принесло ей блестящее исполнение роли «Тетушка Проски» в спектакле «Тетушка Проски. Дочку выдает» Анатолия Чебанова. В 1990 году на первом международном фестивале «Туганлык» город Уфа исполнение роли матери в спектакле «Ежевика вдоль плетня» Бориса Чиндыкова. В 1992 году она была признана лучшей на Всероссийском фестивале Федерации 92 город Чебоксары за воплощение образа матери в спектакле «Ежевика вдоль плетня» Бориса Чиндыкова. В 2002 году Нина Михайловна была отмечена членами жюри республиканского конкурса «Узорчатый занавес» в номинации «Лучшая актерская эпизодическая роль» за исполнение роли Бабы Яги в сказке «Иван Царевич», «Серый волк» и «Василиса Прекрасная». Четырежды становилась лауреатом республиканского конкурса «Узорчатый занавес». В 2006 году образ Татьяны в спектакле «Белым бела черемуха» Алексея Ларченкова. В 2008 году Ануки в драме «Голос печального вяза» Дениса Гордеева, Геннадия Кириллова. В 2013 году Ираида Семеновна в спектакле «Баба Шанель» Николая Каляды в составе актерского ансамбля. В 2014 году Кадерук в спектакле «День очищения». Нина Михайловна удостоена почетного звания «Заслуженный артист Чувашской Республики» в 1975 году, Народный артист Чувашской Республики в 1979 году, Заслуженный артист России в 1982 году, Народный артист России в 1987 году. В 2008 году Яковлева Нина Михайловна награждена Орденом Дружбы. В 2010 году орденом за заслуги перед Чувашской Республикой. Страстной бульвар 10, 2015 год. Город Москва. Театральный критик Митина. Мощной экспериментальностью взбудоражила безумная Мария Хосефа в трагедии Гарсии Лорки «Дом Бернарды Альба», заметно разная с остальными работами Нины Яковлевой. Она ведет нас по жутким интонационным лабиринтам сумрака и аномалий, уродств и судорог, где оступиться значит умереть. Сила ее власти настолько велика, что мы безропотно следуем за ней. И вот когда струна интриги напряжена до предела, она наконец-то вырывается на свободу, словно ядовитая пена изо рта. Публика захлебывается отвращением и ужасом. Театральный критик Двойнова. Газета «Сцена Чувашии», 2008 год. Не удивлюсь, если кто-то скажет, что на спектакле «Она дала твала» голос печального вяза не смог сдержать слез. Какое сердце останется равнодушным к судьбе женщины по имени Анука, потерявшей в годы сталинских репрессий мужа, двух сыновей, сноху и внука? Такой трагической судьбы, как у моей героини, я не встречала, рассказывает актриса. У меня в жизни, слава богу, не было таких горестей. Хоть отец и погиб на фронте, но меня воспитывал хороший отчим. В жизни все складывается благополучно, поэтому вживаться в образ Ануки было трудно. Театральный критик Митина, Страстной бульвар 10, 2015 год, город Москва. Апофеозом жизнелюбия бесспорно сшибает с ног национальный хит Чебанова «Бабушка броски внука женит». Согнувшись в три погибели, с деревянным посохом в руках, ее шустрая, неутомимая, неугомонная Проски дают, дает жару всем, кто бы не встретился ей на пути. Кульминация развития образа взмывает центральный танец героини. Энергично дрыгая руками и ногами под рулады заводного рэпа, на финальном аккорде она эффектно растягивается в шпагате, а затем, перекувыркнувшись назад, ловко вскакивает на ноги. И где же, спрашивается, заявленные 75? А? Публика взрывается от восторга, вынуждая Нину Яковлеву долго раскланиваться, словно балерину после виртуозного соло. Аплодисменты настолько, настолько оглушительны, что спокойно доиграть спектакль просто немыслимо. Актриса уморительно грозит зрителям кулачком и деловито рулит дальше. Газета «Молодежный курьер». Нина Михайловна, как всегда, востребована. Ее имя в афише – залог того, что зал будет заполнен. Многие зрители ходят в театр на Нину Яковлеву. Ее энергетика, ее голос, пластика. Актриса легко выполняет шпагат. Восхищают, удивляют. А общение с ней, прошу поверить тех, кто не знаком лично, удовольствие, радость. Нина Михайловна пурнӑҫра мӗнлерех-ха? Питӗ уҫӑ кӑмӑллӑ ҫын вӑл. Пӗр палламан ҫынпа наччасрах пӗр чӗлхе тупма пултарать. Хӑйӗн икӗ ывӑлне Вадимпа Юрӑна мӗн пӗчӗкрен ырра вӗрентсе ӳстернӗ. Ҫын япалине ан тӗкӗнӗр, ҫынна сӑтӑр ан тӑвӑр, юлташӑрсене ан кӳрентерӗр, ваттисене сума сӑвӑр, ҫул парӑр, мӗскӗне хӗрхенӗр, пулӑшма тӑрӑшӑр. Нина Михайловна килсӗр-ҫуртсӑр чӗрчунсене хӗрхенет, вӗсене апатлантарать. Кӑвакарчӑнсем валли унӑн сумкинче яланах вир кӗрпеллӗ хутаҫ выртать. Йытӑсемпе кушаксем валли шӑмӑ татӑкне е ытти апата ҫӳп-ҫап контейнерӗ ҫумне хурса хӑварать. Вӑй-халне ӑҫтан илет-ши халӑх юратакан актриса? Пӗрин хыҫҫӑн тепӗр чаплӑ сӑнар калӑплама ӑс-хакӑлӗ мӗнле пуянланса пырать-ши? Унӑн тӗнчин вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Вӑл вара чӑннипех тӗлӗнтермӗш. Актриса! Эс калӑпланӑ сӑнарсем ӗнентерӳллӗ, сан чун ӑшши кашни вылянӑ сӑнарта. Ҫав чун ӑшшийӗ перӗнме май ҫук хӗрӳллӗ, хӗвел пулса шевле сапать кӑкӑрунтан. Сцена ҫине Чӑваш Республикин культура министрӗ ӗҫӗсене туса пыракан Яковлев Константин Геннадьевича йыхравлатпӑр. Хаклӑ Нина Михайловна, хаклӑ тӑвансем, чӑн та ҫакӑн пек ҫутӑ илемлӗ залра шурӑ кайӑк панде паян пурте хӑнара. Тӗлӗнмелли ҫын вӑл Нина Михайловна. Ӑна ӗлӗкрен мӗн пӗчӗкрен эпир пӗлетпӗр. Унӑн тава тивӗҫлӗ Россия Федерацин артисткине, Чӑваш патшалӑхӗн, ну тата та вӑл питӗ илемлӗ чун-чӗреллӗ ҫын вӑл. Яланах ӑҫта вӑл пулсассӑн та пӗтӗм куракансем чӑн паян каларӗҫ, тӗлӗнмелле ӑна кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унран яланах ырӑ тухать, ӑшшӑн пӑхать, яланах чӑваш пулас килет тата халӑхшӑн ӗҫлес килет теҫҫӗ ҫынсем. Ҫав сӑмахсемпе паянхи уявра сирӗнпе хутшӑнса питӗ ҫакӑн пек сире тав тӑвасшӑн. Ну, паян ӗнтӗ ҫак халӑх умӗнче пирӗн хуҫа Чӑваш патшалӑхӗн хуҫи хушнипе сирӗн валли ҫак мӗне хутавласа парасшӑн. Хисеплӗ Нина Михайловна, сире чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ хӗрне, тӗнчипе паллӑ сцена ӑстине, Чӑваш АССР, Россия Федераци халӑх артисткине чаплӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Эсир, чӑваш халӑхӗн мӑнаҫлӑхӗ, театр искусствине аталантарас тӗлӗшрен пысӑк вӑй хуракан мухтавлӑ та сӑваплӑ артистка. Сирӗн пултарулӑхӑр нумай енлӗ, сӑмахӑр уҫӑмлӑ та витӗмлӗ. Эсир иксӗлми юратупа илемӗ, тарӑн ӑспа, ыр кӑмӑллӑхӑ, ӑш пиллӗхпе чӑтӑмлӑха сӑнарлатӑр. Ҫур ӗмӗр ытла чун хӑвалне шеллемесӗр тӑван халӑхӑн наци сӗмне, психологине лайӑх туйса Константин Иванов ячӗллӗ ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденлӗ Чӑваш патшалӑхӑн академи драма театрӗнче ырми-канма тӑрӑшатӑр. Сирӗн хӑйне евӗр асамлӑ пултарулӑхлӑр, ӗҫченлӗхӗр, ӑс-хакӑл хаклӑ театр искусствин ҫӳпҫине пурнӑҫ тупсӑмне уҫса паракан сӑнарсемпе пуянлататӑр. Хаклӑ Нина Михайловна, сирӗн хастарлӑх нихҫан та ан иксӗлтӗр. Куҫӑр телейпе ҫиҫтӗр, вӑй-халӑх ҫӑлкуҫ таппи пек, сывлӑхӑр ҫирӗп пултӑр. Чӑваш наци театр искусствине ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулӑшнӑшӑн чунтан тав тӑватӑп. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Тата тӑвансем каласа хӑварас килет, ҫакӑн пек пирӗн Нина Михайловна хисеп туни вӑл питӗ ҫӳллӗ шайра тесе шутлатпӑр. Ҫакӑн пек телейлӗ чӑваш артистки, Россия артистки вӑл пирӗн чӑваш халӑхне тата ҫӳтӗҫ тӳпене ҫӗклеме пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та эпир сире хисеп туса яланах чӑваш халӑхӗ сирӗнпе мухтанса, тӗлӗнмелле сире сывлӑх сунса, это телейлӗ пулӑр, пурнӑҫ ӑнӑҫу пултӑр, ачу-пӑчисем, мӑнукусем сире. юратса пурӑнччӑр, хисеп туччӑр, сывлӑх сире сӗнетпӗр. Ырми канма ӗҫлеме ҫак сценӑсене тата сакӑр ҫулне туса ҫакӑн пек кӗтсе илме тур вӑй хӑват патӑр. Ҫапла-и? Алӑ ҫупатпӑр. Алта пуҫ. Сцена ҫине Вӑрмар район пуҫлӑхне Тихонов Александр Ивановича йыхравлатпӑр тата Нина Михайловнан тӑван ялӗнчен килнӗ Еник фольклор ушкӑнӗ. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем, хисеплӗ Нина Михайловна. Ҫакӑн пекех эпир Вӑрмар районӗнче 9 октябрьте Нина Михайловнӑн чаплӑ юбилейне паллӑ турӑмӑр. Пирӗн районти культура ҫуртӗнче ҫакӑн пекех лӑк тулли халӑх пуҫтарӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пурте Нина Михайловна пирӗн районта ҫуралса ӳснине, ҫуралса ӳснипе питӗ хавхаланаҫҫӗ, ӑна хисеплеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта уже палӑртса хӑварчӗҫ, пирӗн Нина Михайловна Вӑрмар районӗн хисеплӗ гражданинӗ шутланать. Ҫавӑнпа та эпир Нина Михайловна пирӗн района килсессӗн эпир унпа пӗрмаях курса калаҫатпӑр, савӑнатпӑр. Вӑл мӗнле пурӑнни ҫинчен ыйтса пӗлетпӗр. И Ҫакӑн пек ыйту паратпӑр, что вӑл пирӗн патне частарах та частарах килсе курма ӑна сӗнетпӗр. Ҫавӑнпа та пӗтӗм Вӑрмар район ҫыннисенчен сире вӗсем сире юратнине, вӗсем хисепленине, сирӗнпе мухтаннине пӗлтерес килет ман сире, Нина Михайловна. Ҫакӑн пекех эпӗ тоже сире хамӑр район ҫыннисенчен тав сӑмахне вуласа парас тетӗп. Хисеплӗ Нина Михайловна, сире сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Сирӗн чаплӑ юбилей республикӑн культурӑпа обществӑллӑ пурнӑҫӗнчи пысӑк пулӑм. Артист професси кӑна мар, вӑл Турӑ пани, чун туртни. Раҫҫей театрӗн пурнӑҫӗнче эсир ҫутӑ та хӑйне евӗрлӗ творчествӑллӑ ҫын пек палӑрса тӑратӑр. Эсир калӑпланӑ сӑнарсем хӑйсен тасалӑхӗпе, психологи енчен тарӑн шухӑшпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Сире кирек хӑш роль та парӑнать, трагедиллӗ е комедиллӗ, тӗрлӗ ҫӳлти е социаллӑ вырӑнти хӗрарӑмсем ролӗсем тата ыттисем те. Пархатарлӑ ӗҫсене шута илсе сире Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ, Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн тата Туслӑх орденсен кавалерӗ хисеплӗ ятсене парса чысланӑ. Эсир Вӑрмар районӗн хисеплӗ гражданинӗ те. Сирӗн нумай енлӗ талантпа ӑсталӑха халӑх чунтан юратать, сума сӑвать. Чӑваш Республикин, вӑл шутра тӑван район культурине аталантарас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑшӑн, ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн, ҫынсене ырлӑх, тӑнӑҫлӑхпа килӗшӳ кӳме пӗлнӗшӗн сире ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Юбилей ячӗпе саламласа сире чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, тулли телей сунатпӑр. Ҫавӑнпа та, Нина Михайловна, сире эпир пӗтӗм Вӑрмар районӗнчен калатпӑр, эпир сире хисеплетпӗр тепӗр хут, сире яланах хамӑр патне хӑнана кӗтетпӗр. Пирӗн ҫакӑн пек культура ҫурчӗ вӑл питӗ пысӑк та аталанса пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн Пысӑк Енккасси ялӗнчи культура ҫуртӗнчи фольклор ансамблӗ сире юрӑ парне парнелет. Курманни чылая калаҫать, Символпа хуппуна. Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн председателӗ Геннадий Павлович Медведев сӑмах илет. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем. Ырӑ каҫ пултӑр, пирӗн юратнӑ актрисӑн Нина Михайловнӑн юбилейне хисеплесе килнӗ тӑвансем. Ырӑ каҫ пултӑр. Юратнӑран та юратнӑ. Хисеплӗрен те хисеплӗ Нина Михайловна. Ку сӑмахсем вӗсем юбилей ячӗпе калакан сӑмахсем мар. Чӑннипех те эсир ҫак сӑмахсене тахҫантанпах тивӗҫ. Вӗсене сире пӗрре кӑна каламан. Эп Брюссель ҫинче ҫакӑнта паян ертсе пыракансем калаҫнӑ чухне, ыттисем саламланӑ чухне нумай калле-малле утрӑм. Пӗтӗмпе каласа пӗтерчӗҫ. Халь мӗн каламалла тухсассӑн намӑс курса каять тесе. Ҫук, тупрӑм-ха валли шыраса. Нина Михайловна вӑл вырӑсла каласан уникальный ҫын темелле. Тӗлӗнмелле ҫын. Эпир хамӑр хушӑра калатпӑр ҫав пек музейный экспонат тетпӗр. Чӑннипех те ҫавӑн пек. Унта вӗт калаҫма та пулать. Калаҫнӑ чухне вӑл анне пек. Унпа вӑрҫӑнма та пулать. Вӑл питӗ вӑрҫма пӗлет. Сцена ҫинче ҫакӑнта пӗр-пӗр сӑмах пӑтраштар. Та тесе те сиктерсе хӑвар. Нина Михайловна айлӑ артистсене ҫамрӑксене уйӑрма. Ҫапла Нина Михайловна, ку вӑл чӑркӑш пулнине пӗлтермест. Ку вӑл пӗтӗм чун-чӗрепе ҫак театра юратса ӗҫленине пӗлтерет. Ҫамрӑк артистсем те аслисем пекех чӑваш чӗлхине юратса тӗрӗс калаҫчӑр тесе тӑрӑшнине пӗлтерет Нина Михайловна. Сирӗн талантӑр ӗнтӗ вӑл чах та иксӗлми, иксӗлми, паян питӗ лайӑх каласа пачӗҫ, тӗлӗнмелле лайӑх. Анчах та вӑл вӗт тата каласассӑн мӗн чухлӗ радиора сӑвӑсем вуланӑ, мӗн чухлӗ очерксемпе повеҫсем вуланӑ, ҫапла Нина Михайловна. Вӗсем Чӑваш радиовӗнче архивра. Вӗсене тӑрсан-тӑрсан час-часах илтме те пулать, радиопа вӗсене параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата Нина Михайловна эпир килсессӗнех вӗсем те ӗҫленӗ чухне пирӗн Шупашкарта пӗртак артистсене тата ҫук ҫынсем пысӑках пулман ӗнтӗ. Кӑшт ӗҫлесе илме май пурччӗ, кино дубляж текенни пурччӗ. Ҫавӑнта вӑл мӗн чухлӗ Раҫҫейри чи чаплӑ артистсен, чикӗ леш енчи чи чаплӑ артистсен сӑнарӗсене чӑвашла вуланӑ, куҫарнӑ. Ҫапла Михайловна, пулнӑ. Халь, шел пулин те, вӑл япаласем ҫук-ха. Анчах та киновӗсене чӑваш телевидени час-часах парать, эп вӑл киносене киленсе итлесе ларатӑп. Анчах та нумайӑш чухне сассине уйӑраймастӑп та. Мӗншӗн тесен нумай киносенче эпир киличченхи артистсем те ҫав киносене уйӑртнӑ ҫапла-и? Эп кунта ведь артист кӑна пулса тухман, каларӗ ӗнтӗ. Вӑл пирӗн союз членӗ, тӗлӗнмелле хисеплӗ ҫын. Татах пӗр япала каламасӑр хӑварчӗҫ. Нина Михайловна нумай-нумай конкурссенче питӗ нумай премисем ҫӗнсе илнӗ. Пирӗн республикӑра ҫавӑн пек конкурс пур, фестиваль, Чӗнтӗрлӗ чаршав. Унта вӑл нумай ҫӗнсе илнӗ премисене яланах нихҫан та хӑй кӗсьене чикмен. Ҫакӑнта пирӗн залра ветерансем хӑйсен пурнӑҫӗсене ҫак сцена ҫинче ӗҫлесе ирттерсе тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ ҫынсем. Вӑл яланах вӗсене пулӑшса вӗсене парӑн тесе яланах ларать. Ветерансем, юратнӑ хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, суймастӑп эпӗ? Тӗрӗс, тӗрӗс ҫамки. Ҫавӑнпа та, Нина Михайловна, вӗсен ятӗнчен те, хамӑр союз ятӗнчен те пӗрлештерсе сире тайма пуҫ пысӑкки. Нина Михайловна ҫитнӗ ҫул тултарнӑ чухне пирӗн Союзра ҫакӑн пек хисеп грамоти ҫуккӑччӗ. Халь вӑл пур. Почетная грамота за честь и достоинство Союза театральных деятелей Чувашской Республики награждается Яковлева Нина Михайловна за большие заслуги в развитии театрального искусства и с юбилеем. Кӗрсе каймастӑп-ха, тата саламласшӑн. Парнесемпе нумай. Тархашланса тухӑр-ха. Кам ывӑннӑ унта? Нина Михайловна, ку сире пирӗн пӗрлешӗвӗн тус-юлташӗнчен, пирӗн театрӑн тус-юлташӗнчен, республикӑри паллӑ фотокорреспондентран Сергей Журавлевран тата Кунта ҫемьери тата сцена ҫинче вылянӑ фотографисен дискӗ. Михайловна, ҫирӗп сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх сире. Сывлӑх пулсассӑн пӗтӗмпех пулать. Сӑнарсем те пулаҫҫӗ малашне, ачасем сывӑ пулччӑр, мӑнуксем сывӑ пулччӑр, мӑшӑрӑр сывӑ пултӑр, вара эпир малалла ӗҫлетпӗр-ха. Тавтапуҫ сире тепӗр пурнӑҫа. Салам сӑмахӗпе сцена ҫинче республикӑри оперӑпа балет театрӗ. Аллӑ ҫула ҫитиччен Авланмасӑр пурӑнтӑм. Хӗвел тухса аниччен ӗҫ ӗҫлесе ывӑнтӑм. Атте-аннен пурлӑхне кунӗн-ҫӗрӗн ӳстертӗм. Тарҫӑ-тӗрҫӗ таврашне хӗскӗчӗ пек хӗстертӗм. О, о, я влюблен. Я влюблен. А, ах, я влюблен. Прелестное создание. Ах, я влюблен, но просто как в романе. В моей груди торчит стрела Амура. Прошу честь, я пылкая натура. Сомнений нет, я начал жизнь сначала. Полсотни лет, как будто не бывало. Мне 25, мне 25! Как факел я пылаю, таю умера. Ля-ля, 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 влюблен. Что творится с Тахтаманом? Нет, сердце не остыло, если вновь по жилам огнем играет кровь. Я тихо-тихо таю, как юноша мечтаю, о, как терзает нас порой любовь. Я тихо-тихо таю, как юноша мечтаю, порой любовь. Я так влюблен, мне снова 18. Волшебный сон, как страшно. Ах, я влюблен. Нет, я влюблен. Любовь жестока, но она права всегда. Ля-ля, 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 влюблен. Ах, Нина Михайловна, ах, я влюблен, я влюблен. Оперӑпа балет театрӗн артисчӗсенчен, руководствӑран пуринчен те сире питӗ пысӑк салам каласаҫҫӗ. Сире пурте юратаҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх, телей сунаҫҫӗ. Юбилее! Алла ҫула ҫитиччен авланмасӑр пурӑнтӑм. Хӗвел тухсан иччен ӗҫ ӗҫлесе ывӑнтӑм. Я так влюблен. Нина Михайловна килӗшсе кайрӗ пулмалла. Хисеплӗ куракансем, сцена ҫине Чӑваш академи драма театрӑн директорӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх туса пыракан Юрий Мефодьевич Владимирова йыхравлатпӑр тата театрӑн ҫамрӑк артисчӗсене. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ Нина Михайловна. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем, Нина Михайловна Яковлева тата ун творчествине юратакансем. Эпӗ питӗ савӑнатӑп чӑвашсен тӗп театрӗнче чӑвашсен чи талантлӑ та пултаруллӑ актрисипе пӗрле, Нина Михайловнӑпа пӗрле пӗр вӑхӑтра ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн. Нина Михайловна чӑнах та чи талантлӑ артистка кӑна мар, чи малтанах ун ҫинчен те халӗ лайӑх артистка пулни ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ тата каласа кӑтартӗҫ. Нина Михайловна пирӗн вӑл фотограф та, тӗрлӗ мероприятисенче нумай ӳкерме тӑрӑшать, пире те фотографисем туса парать. Вӑл пирӗншӗн юлташ та. Вӑл Нина Михайловна яланах ырӑ сӑмахпа, ырӑ ӗҫпе яланах пулӑшма тӑрӑшать. Ҫавӑншӑн сире пысӑк тав. Яланах чӑнах сӑмахпа та ӗҫпе те пире вӑл пысӑк чыс. Нина Михайловна театрта 50 ҫул ытла ӗҫлет, 1900 ҫултанпа. Эпӗ хамӑн та, хам та чӗрӗк ӗмӗре яхӑн ӗҫлетӗп, вӑл нумай пек те туйӑнмасть. Ҫавӑнпа, Нина Михайловна, сире нумай та мар, тепӗр чӗрӗк ӗмӗр халӑха савӑнтарма, ӑнӑҫуллӑ ӗҫлеме, ҫирӗп сывлӑх, нумай-нумай ҫул ӗҫлеме тата вӑй-хал сунатӑп. Тепӗр хут ӑшшӑн саламлатӑп. Эпир чӑнах сире юрататпӑр. Театр приказӗпе сире нумай-нумай ҫул ӑнӑҫуллӑ ӗҫленӗ ятпа, юбилей ячӗпе приказпа каланӑ тӑрӑх пӗчӗк конверт. Ӑнӑҫу сунса сывлӑх. Нина Михайловна, сире валли чунтан чӗререн. Сан валли ман юрӑсем, шурӑ юр ҫинчи йӗрсем, ярайман ҫырусем, чи таса ӗмӗтсем. Ирхине кӑнтӑрла, каҫхине пурпӗрех яланах эс санпа ҫеҫ, ҫеҫ. Сан валли тунасем, тунсӑхлаҫҫӗ вӗсем. Инҫе. Таврапуҫ халӗ вара сцена ҫине Чӑваш Республикин культура ӗҫченӗсен профсоюз ертӳҫине Светлана Валерьяновна Демидована йыхравлатпӑр. Хисеплӗ куракансем, хаклӑран та хакла, юратнӑран та юратнӑ Нина Михайловна. Черетлӗ юбилей каҫӗ сирӗн. Ҫак сцена ҫинче эсир чӑнах та шуракӑш пекех паян. Сире чӑнах та чӑннипех пӗлмен чӑваш ҫуккӑ пуль. Тӗнчере мӗн чул чӑваш пур, вӗсем пурте Нина Яковлевӑн творчествине пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсем кӑна мар. Мӗн калас килет, халь чӑнах та питӗ нумай салам сӑмахӗсем каларӗҫ. Нина Михайловнӑн творчестви пирки, Нина Михайловнӑн кӑмӑлӗ пирки чӑнах та нумай рольсем. Пурне те эпир ас илетпӗр. Яланах пирӗн чӗрере унӑн ролӗсем. Нина Михайловна, сирӗн малашлӑх та ҫак пекех ҫутӑ, тӳрӗ ҫуллӑ пултӑр. Сирӗн татах та интереслӗ рольсемпе пире савӑнтармалла пултӑр. Тепӗр юбилей валли эп пӗлсех тӑратӑп тата интереслӗ роль сирӗн ҫуралатех пуль тетӗп. Нина Михайловна Раҫҫей профсоюзӗн культура ӗҫченӗсен председателӗ хӑйӗн тав сӑмахӗпе саламлать. Яковлевой Нине Михайловне, народной артистке РСФСР, Чувашская ССР, артистке Чувашского государственного ордена Трудового Красного Знамени, Академический драматический театр имени Иванова, за многолетний плодотворный труд в отрасли культуры и искусства, достижение профессиональной деятельности, преданность профессии и профсоюзу и в связи с юбилейным днем рождения. Благодарность. Нумай чӑнах та Нина Михайловна ҫинчен каларӗҫ. Нина Михайловна питӗ пултаруллӑ обществӑллӑ ӗҫре. Профсоюз театрӑн профсоюзӗ мӗнле мероприяти ирттермест, яланах унта питӗ активлӑ ҫапла вӗт, Нина Михайловна. Халӗ те. Ну, эсир ҫамрӑксене питӗ пулӑшсах тӑратӑр, чӑнах та. Эп Ҫамрӑк артистсене ӑмсанатӑп. Сирӗнпе юнашар пӗрле ӗҫлемешкӗн пултарнӑшӑн вӗсен таланчӗ те сирӗн пекех пысӑк пуласса шанса тӑратӑп. Эсир чӑнах та питӗ вӑйлӑ педагог. Сире пӑхса ҫамрӑк артистсем сиртен вӗренеҫҫӗ. Нина Михайловна, ырлӑх-сывлӑх сире, телей, ӑнӑҫу татах та малашне пысӑк ҫитӗнӳсем туса пымашкӑн. Салам сӑмахӗпе сцена ҫинче республикӑри вырӑс драма театрӗ. Кто от шпильки до булавки, кто от туфелек до шляпки. Элегантность сама от нее без ума и весьма почтенный джентльмен седой и мальчишка рябой. Она легко и просто и на сцене, на подмостке Раскрываясь душой, уводя в мир другой, манит за собой. Таланту салют! Леди, как вас зовут? Виола! Мать Сиднера, Дарья, тетя Шура. Вы само совершенство, вы само совершенство, от улыбки до жеста, выше всяких похвал. Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство, знать, что вы совершенство, знать, что вы идеал. Паша! Ханума! Тетя, прости! Мария Хосефа! Кто грустит или он хмурый, она лучше, чем микстуры. И легко без затей, лучше разных врачей Всех людей спасает летом и зимой Лишь улыбкой одной. Зритель может стать взрослее, а она не постареет. И опять, и опять снова будет блистать, душу отдавая. Пусть пройдут года, будем помнить всегда. Мария, Анисья, Алтади, Аннука. Вы само совершенство, вы само совершенство, От улыбки до жеста выше всяких похвал. Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство, Знать, что вы совершенство, знать, что вы идеал. Нина, Нина Михайловна, Нина, Нина Михайловна, Яковлева! Дорогая наша любимая Нина Михайловна, вы всегда были для нас второй матерью, вы всегда были э, борцом невидимого фронта, но вы всегда запечатлевали все видимые моменты наших творческих успехов. Мы очень благодарны вам за то, что мы очень рады вам э, за то, что ваш творческий вечер мы э, в ваш творческий вечер мы рядом с вами. На сцену приглашаем народного артиста Татарстана, заслуженного артиста России, артист театра имени Галиаскар Камала, Республика Татарстан, город Казань. Добрый вечер, Нина Михайловна. Добрый вечер, наши самые близкие друзья, безнең ут күршеләр. Добрый вечер, коллеги, добрый вечер все, кто любит театр. Сегодня мы собрались на юбилей нашей любимой актрисы, от чистого сердца говорю, нашей любимой актрисы. Но мне кажется, этот праздник не только ее, этот праздник и ваш, этот праздник и наш, тех, кто любит театр. И особенно это праздник театра, этого легендарного театра, на сцене которой служит эта великая актриса. А театр, на сцене которого служат такие великие, такие замечательные актеры, он богатый театр. У него завтрашний день есть, у него есть будущее. Нина Михайловна мы давно знаем. По гастролям в Казани, то, что мы сюда приезжаем. Она не просто великая актриса, она не просто хороший человек, она прекрасный человек, потому что у нее в Казани очень много друзей. Поверьте, и вам сегодня на юбилей приехали бы и Ренат Тазетдинов, и Равиль Шарафеев, и Назива Ихсанова. Но сегодня самый массовый спектакль, и единственный, кто не играет на этом спектакле, я. Когда, когда мне сказали, кого поздравлять, я на крыльях полетел поздравить легендарную, легендарную Параске Кидиме, нашу любимую. Наши старики не смогли приехать. Они попросили меня передать вам самые лучшие пожелания. И потом, конечно же, юбилей не бывает без подарка. Начали обсуждать, какой подарок, и они придумали. Они сразу вспомнили, наши старики, какой шикарный шпагат она делала. И вот чтобы она сохранила свои ноги до следующего юбилея, и чтобы на следующем юбилее вы повторили этот шпагат. Они все обещали приехать, и вот они вам прислали этот, этот подарок. И дай Бог, чтобы этот подарок своим теплом передавал любовь и нежность наших актеров. Салам сӑмахӗпе сцена ҫинче Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ. хисеплӗ, шотсӑр хисепленӗ Нина Михайловна. Чунтан юратнӑ Нина Михайловна. Сире савса эпир тахҫан ӗлӗк-авал пӗрле пӗр сцена ҫинче алхасуллӑ ҫамрӑклӑхпа ҫӳренине аса илсе эсир пире епле сцена ҫинче хӑюллӑ пулма вӗрентнине шута илсе эпир паян сире чунтан чӗререн саламлама килтӗмӗр. Паллах, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Тата ҫак чечек парнине сире вот пырса пама юрать-ши тесе Питӗ пысӑк пулӑмсем пулса иртрӗҫ пирӗн ҫӗршывра. Импортозамещени пуҫланчӗ. Ҫавна шута илсе эпир Юрий спектакль лартрӑмӑр. Сире валли. Актерсем мӗнле те пулин чӗррӗн пурӑнма пултарччӑр тесе, чӗррӗн юлччӑр тесе. Тархасшӑн, пирӗн артистсене сӑмах. Нина Михайловна, это вы? Здравствуйте, бабушка! Здравствуйте! О, я ваш спектакль по телевизору видел! Вы там такие кульбиты делали, на шпагат садились! Ох, я так же хочу, бабушка! Ой, вы, наверное, питались хорошо. Вот я тоже чипсы ем. Вы тоже, наверное, попкорн любите, кока-колу всякую, чупа-чупсы. Чӑвашла калаҫ, Ванюк, чӑвашла калаҫ. Чурать Вӑл сан пек мар ҫав. Сан пек кашни кун чупа-чуп ҫимен, попкорнсем ҫимен, сан пек пепси-колӑпала кока-колӑсем ӗҫмен вӑл. Вӑл ачаран сиплӗ апат-ҫимӗҫ ҫисе ӳснӗ. Куртӑн-и, палларӑн-и? Пултаруллӑ пулнӑран, ӗҫчен те чӑтӑмлӑ пулнӑран, нимле ӗҫе тума та ӳркенмесен вӑл ҫапла чаплӑ артистка пулса тӑнӑ. Чӑваш халӑх артистки, Раҫҫей халӑх артистки. Тата пӗтӗм чӑваш халӑх юратакан артистка. Текех ан тӗкӗн ҫак хутан карьяпа та, тем ярса пӑтратса тултарнӑ унта. Ҫиме пылак та, усси сахал, арҫынӑн унӑн йӑрӑс пӳллӗ, вӑйлӑ Ӳссе ҫитсен эпир те яштака та йӗрс пулатпӑр. Атя-ха паян Нина Михайловнӑна уяв ячӗпе сиплӗ апат парнелер. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ пултӑр, сывлӑхлӑ пултӑр. Хамӑр театр пахчинче ӳстернӗ ҫӗрулми парнелетпӗр. Малашне те сирӗн рольсем ҫӗрулми пек йышлӑ пулччӑр. Тата кӗрпеклӗ ҫӗрулми пек тутлӑ, техӗмлӗ пулчӗ. Тата хамӑр театр ҫеремӗ ҫинче ҫисе ӳснӗ ӗне сӗтне парнеле. Шурӑ сӗт пек ӑшӑ пулӑр. Тата хамӑр театр кӑмакинче пиҫнӗ ӑшӑ ҫӑкӑр парнелер. Ай, питӗ тутлӑ вӑл. Чӑваш ҫӑкӑрӗпе аслӑ та хисеплӗ пулӑр. Сирӗнпе чапли ҫук, Нина Михайловна. Тутлӑ, тутлӑ. йӳҫҫе кайиччен илсе каям-ха. Халӗ вара Нина Михайловна саламлама республикӑри пукане театрӗ килсе ҫитрӗ. Анума пек чаплӑ евчӗ ҫук пулман-ха тӗнчере. Эп сире шар тытартӑп капӑллапа иксӗре. Ашатке сыврине те, сана ваттине те шеллемӗр, хӗрхенмӗр, эп хӑлӑп хаяр. Манпа тавлашма та, манпа чаркӑшма та, мана ылханма та пачах кирлӗ мар. Здрасте вам! Никам та ҫук-и? Здрасте, дядя! Эпӗ мӗн-ха авланас текен каччӑна ҫухатрӑм. Сирӗн хушӑра пур-и? Ҫук-и? Паян авланмаллаччӗ, хӗр пӑхма каймаллаччӗ, таҫта ҫӳрет. Хӗрӗ мӗн-ха? Шутсӑрах ватӑ мар. Хӗрӗхре кӑна! Таҫта ҫӳрет. Ай-ай! Кама ситерчӗ? Ҫитрӗ ҫӗр ҫӑтманскер. Паштек, паштек, паш, паш, паш! Паштек, паштек, паш, паш, паш! Эй! Кануна! Кама ситерчӗ? Эс вара хӗрне ӗнер кӑна 30 пиллӗкре терӗн-ҫке? Эс мӗн праски сӳпӗлтететӗн? Ӑҫта 35, унта 40. Ай-ай! Э, качча илесекен каччӑ! Сан хӗрне качча илмест терӗ. Ват! Мӗскер? Мӗскер, мӗскер? Мӗн калаҫатӑн? Вӑл мӗн, хӗр чысне Ҫапса ҫапса ӳкересшӗн-и? Ҫак куна мӗскӗн хӗрачи алӑ ҫул кӗтсе пурӑннӑ! Ай-ай! Хамаш икерчи! Аллӑ ҫулта-и? Апла пулсан, эс тупса панӑ хӗре мар, ман хӗре качча илет вӑл. Сан хӗре! Манӑнне ҫав! Пӗлетӗп-ха, пӗр хӗре 30 ҫул качча патӑн, параймарӑн. Вара санӑн хӑвӑн мӑнуку та ӳссе ҫитӗнчӗ. Аян авлантармалла. Эс мӗскер, кунта театра мухтанма килтӗн-и? Эп сана, эп сана пӗлетӗн-и мӗн тӑватӑп? Эс ман пек Хӗре ҫурастарса пӑхнӑ-и-ха? Ҫук-и? Канума илтет эс мана? Илтместӗп. Эп санран, эп санран, эп санран. Эп санран шӑрттан тӑватӑп. Эпӗ санран чахохбили тӑватӑп. Ой, ой, ой. Эсӗ, эсӗ вара вӑрӑ! Эсӗ вара шуйттан! Ай-ай! Аккуратчӗ тамӑкран! Эх, пулас ҫук-ха эп вӑл тамӑкра! Ай-ай! Арӑм тӑватчӗ сана! Лӑпсӑр-лапсӑр сатана! Ҫырмари ҫава куҫли! Сана вара, сана вара никам та качча илмест! Ай-ай! Аха, илекенни те курпунли пулсан тата, тата, тата Тата мӗн? Тата кукӑр туялли. Ай-ай! Ҫук вара! Ҫук! Расти илмене ҫитекенни нихҫан та пулмӗ. Никам та мана ҫитекен пулмӗ. Эпӗ питӗ чаплӑ ечӗ. Кия! Эс урампа ҫӳренӗ чух хӑвӑн чуна ҫавӑрас ҫук. Илсе каяймӑн хӑнана, ахах пултарнӑ арчуна. Хӑна пулма юрӑ юрлама, илсе каяҫҫӗ арӑма. Анчах пану сан арӑмна, юрать тӑмана кӑна. Капассан ылтӑн алмаз, сана савса ыталаймасть, сана ташша юхӑраймасть, санпа пӗрле юрлаймасть. На сцену приглашаем двух сыновей Нины Михайловны, Вадима и Юру. И главу семьи, лауреата Государственной премии России, дважды лауреата Государственной премии Чувашской Республики, народного артиста СССР, художественного руководителя театра Валерия Николаевича Яковлева. Ну, Вадим, ты старший. Хотел бы поздравить, пользуясь случаем, еще раз с юбилеем, а, пожелать здоровья, пожелать э, долгой, долгой, долгой карьеры артистов, в плане, чтобы еще больше спектаклей было. Мы тебя очень любим. Дома и давай. Ну, ты младший, но высокий. Большое спасибо тебе, что я появился на свет. А, большой привет от всей моей семьи, которая не смогла приехать. Желаю, чтобы ты э, выполнил свое обещание и освоила не только планшет в виде скайпа и просмотра погоды с новостями, там писать почту, фейсбук, смотреть новости. В общем, ты всегда была, держала нос по ветру, э, все новинки тебе были всегда по сердцу. В общем, осваивай вперед. Ну, сегодня в зале сидят самые близкие родственники Нины Михайловны и мои родственники э, и близкие друзья. К сожалению, нет э, вот, на сцене наших любимых внучек. Э, младшая Юрина э, в этом году закончила, окончила школу, и притом с золотой медалью. И учится в Москве на первом курсе, поэтому она не смогла приехать, как это называется, ВШЭ, Высшая школа экономики. Вот там учится. А старший Вадима учится в Китае, в Пекине на втором курсе, поэтому они не смогли приехать. Но они с тобой. Нина Михайловна, эс пирӗн ҫемье тӗрекӗ, эс пире упраканӗ, эс пире упраканӗ те, хавхалантараканӗ те, ҫав вӑхӑтрах вӑй парса тӑраканӗ те. Ҫемье тытӑмӗ пӗтӗмпех санра. Пӗтӗмпех. Эс вӑл енӗпе пурне те пултаран, пире пӑхма та пултаран, упрама та пултаран, апат ҫиме те пултаран, уйрӑм пурӑнаҫҫӗ пулса, ҫитерме те пултаран, уйрӑм пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн та ывӑлсем. Савӑнтарма та пултаран, вӑрҫма та пултаран пире, вӑрҫан та тепӗр чухне. Анчах та эсӗ пире юратнине пӗлетпӗр эпир, эпир те ҫавӑн пекех сана юрататпӑр. Мӗн сунма пултаратпӑр ӗнтӗ эпир паян сана? Эс мӗнле артистка пулнӑ пирки паян каларӗҫ, питӗ нумай каларӗҫ, тӗрӗсне каларӗҫ. Эп ӗнтӗ паян пултарулӑх ертӳҫи пек мар, килти ҫын пек калаҫатӑп. Тав сана пуриншӗн те, сана малашне вӑй хума, питӗ-питӗ ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн, вӑй-хал сунасшӑн, ӑнӑҫу Турӑ сана яланах пулӑшса пытӑр, эпир санпа пӗрле яланах. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, тавах сана. Хисеплӗ, юратнӑ Нина Михайловна, сире халӗ сцена ҫинче Хамӑрӑн тӑван театр саламлать! Яланах тӑрӑшатпӑр, сирӗнпе эпир пулма. Кашни кун хӑтланатпӑр, сирӗн пек шпагат ларма. Физзарядка тӑватпӑр, ирхине те чупатпӑр, тем туса та пӑхатпӑр. Сирӗнпе эпир пулма. Ташӑсем те ташлатпӑр, юрӑсем те юрлатпӑр. Тем туса та пӑхатпӑр. Сирӗнпе эпир пулма. Ан пултарӑр тархасшӑн, эй, айван, ача-пӑча. Унпала танлашмашкӑн нумай тарифтармалла. Миҫе ҫул сӑнатпӑр, вӗренме тӑрӑшатпӑр. Йывӑҫа та кӑшлатпӑр, усси ҫукка пулмалла. Миҫе ҫул сӑнатпӑр, вӗренме тӑрӑшатпӑр. Йывӑҫа та кӑшлатпӑр, усси ҫукка пулмалла. Ҫамрӑксем ан хӑтланӑр, кирлӗ мар мекӗрленме. Нихӑҫан та ан манӑр, Нинапа пирӗн пӗрре. Ун пек вӑйлӑ артист пулма, ун пек ҫӳллӗ шая хӑпартма. Тӳпери ҫӑлтӑр пек ҫутатма ӗмӗтленӗр тӗлӗкре. Ун пек вӑйлӑ артист пулма, ун пек ҫӳллӗ шая хӑпартма, тӳпери ҫӑлтӑр пек ҫутатма ӗмӗтленӗр тӗлӗкре. Шӑпӑрланчӗ, шӑпланӑ, итлӗр-ха эсир мана. Эпӗ пӗлнӗ пек майор кам пӗлет-ха Нинӑна. Эс унпа гастрольте ҫӳремен, эс унпа Мускавра вӗренмен, ҫавӑнпа ун вӑрттӑнлӑхне. Ыйтмалла Валерий. Эс унпа гастрольте ҫӳреме, эс унпа Мускавра ҫавӑнпа унпа тӑнлӑхне ыйтмалла Валерий. Чухлӗ ӑшӑ сӑмахсем илтмеҫҫӗ. Мӗнле пурӑнмалла малашне. Тавах сире пурсӑра та. Кунта килнисене те. Хамӑн йышра. Эпир пӗр килйышри пек пурӑнатпӑр. Пӗтӗм хуйхӑ-суйхӑ пурте пирӗн пӗрле, пӗр ҫемьери пек. Ҫемьери тӑвансемпе те эпир сайра тӗл пулатпӑр. Халь кунта паҫӑр ҫамрӑк каччӑсем виҫҫӗн юрласа пачӗҫ. Ирхине те, каҫхине те пӗрле тесе, чӑнах та эпир ирхине те, каҫхине те кунӗн-ҫӗрӗн пӗрле киле тӗрӗссипе каласан ҫывӑрма ҫеҫ каятпӑр. Ӗмӗрте ҫав, ӗмӗрӗпех ҫавӑн пек пирӗн артистсен ӗҫӗ. Тавах сире пурсӑра та. Ну, мӗн калам ӗнтӗ, эп хам ӗмӗре телейлӗ пурӑнса ҫитрӗм ҫак ҫула. Телейлӗ тесе калама пӗрре те именместӗп те, вӑтанмастӑп та, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та ҫавӑн пек. Ман телее пӗр япала ҫеҫ ӗнтӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпеле кӑштах чуна чӗпӗтет. Ман эп аттерен вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух вӑл эп ҫулталӑкра тӑрса юлнӑ. Анне 21-ре, эп ҫулталӑкра. Кайран вӑл питӗ йывӑр ҫапӑҫу умӗн Ленинград патӗнче ҫыру ярать. Анне валли икӗ, икӗ хут татки ӗнтӗ. Пӗрне ӗнтӗ ҫемйи валли амӑшӗ, анне, хӑйӗн аппӑшӗ, анне виҫӗ хӗрарӑм, эп ӗнтӗ тӑваттӑмӗш, эпир тӑватӑ эп хӗр чунӗ. Вара вӑл анне валли ҫавӑнта тепӗр татӑкӗ ҫине ҫырса ярать вӑрттӑнлӑ тесе, мӑшӑрӑм Зоя. Паян эпир хӑрушӑ ҫапӑҫӑва кӗретпӗр. Пуҫа ку кунтан никам та тен юлаймӗ те, тен сан телейӳ пулсан кӑна. Лайӑх пурнӑҫ ҫитӗ эпир пӗтсен, вӑл шутра эсӗ те ырӑ курӑн. Качча каймалла пулсан кай, анчах та ман хӗре нихҫан та ан пӑрах тенӗ. Вӑл, паллах ӗнтӗ, вилес умӗн те куҫ умӗнче ҫулталӑкри эпӗ пулнӑ. Вара вӑл 43-мӗш ҫулта январь уйӑхӗнче Ленинград патӗнче йывӑр ҫапӑҫура вилнӗ. Вӑт ҫавӑн пек атте халалӗпе, анне халалӗпе ҫакӑн пек телейлӗ пурнӑҫа пурӑнса ҫитрӗм. Анне те сахал пурӑнмарӗ, анне кун-ҫулӗ вӑрӑм пулчӗ. Анне кайран чӑнах та качча кайрӗ. Тӑват ачаллӑ фронтовика. Унӑн арӑмӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вилнӗ пулнӑ, вара вӑл ман аннене качча илнӗ. Вара эпир ӗнтӗ халь ман шӑллӑмпа йӑмӑк кунта лараҫҫӗ. Шӑллӑмпа йӑмӑк пур, пӗр варта выртнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та халь унта ачасем ӳсрӗҫ. Телейлӗ пултӑм. Ҫак хам профессине суйласа илме те мана телей пулчӗ. Ҫак улттӑрах шкула кайнӑ пирки шӑп та шай эп пулнӑ тултарнӑ вуннӑмӗш класс пӗтернӗ вӑхӑтра шӑп та шай. Ҫак института пире чӑваш ачисене вӗренме илчӗҫ. Ҫавӑнта ӗнтӗ ҫак театр ҫуртне эпир килнӗ ҫӗре туса лартнӑ. 54 55-мӗш ҫул ҫакӑнта вӑй хуратпӑр. Пирӗн йыш вӑл пӗр ҫемье. Эпир пурте пӗр ҫемьере. Пирӗн пӗтӗм хуйхи-суйхи пӗрле, пирӗн ниме те. Паян та халь ман уяв вӑл пӗтӗм манпа пӗрле ӗҫлекенсен уявӗ. Кунта артистсем ҫеҫ мар, пӗтӗм хамӑр театрта ытти йыш пурте ӗҫлекенсем. Теприн уявӗ чухне манӑн уяв вӑл. Вӑт ҫавӑн пек эпир пӗр ҫемьере пурӑнса пирӗн питӗ ҫирӗп ҫирӗп пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса пурӑнса ирттеретпӗр. Малашнехи вӑл, малашнехи пурнӑҫ пирки вӑл пиртен килмест телее, эпир ӑна пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире. Ҫакӑнта килсе хӑвӑр этем ӗмӗрӗ пурпӗрех вӑрӑм мар. Ҫакӑнта эсир килсе ҫавӑн пек ик-виҫ сехет ҫакӑнта ирттернӗшӗн тата театра килсе спектакльсене килнӗшӗн, пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн театр сцени ҫинчен усал япала ярасшӑн мар эпир ҫакӑнта куракансене. Ҫавӑнпа та кунта ман шутпала ырри ҫеҫ, ырри ҫеҫ. Театр вӑл ырӑ, ырӑ тӑвать ҫынна. Ҫын чун-чӗрине кӗрсе ман шутпа пурӑнма пулӑшать. Ҫавӑн пек шанчӑкпа эпир пурте кунта артистсем ӗҫлетпӗр. Кашни каҫ ҫавӑн пек хамӑр чун-чӗрене ҫурса та, савӑнса та тӑрӑшса сирӗншӗн вӑй хуратпӑр. Тавах сире пурсӑра та пурте Хисеплӗ куракансем, халӗ вара 10 минут хушши антракт.